68, 24-ssaat. Maannakkut aallarteqqiluttualerpoq. Uani assimi isigisinnaassagut tassaapput Kulturip Illorsuani Katuami katersuuttut, tassa timersortartut nunanut assigiinngitsuninngaanneersut ingerlaaqatigiillutik timersortarfissuarmut Inussivimut ingerlaaqatigiittussaapput. Sila pissutigalugu Arctic Winter Gamesip aallartinnissaa eqqugaaqqalaarpoq, taamaattoq maanna amerlanerit tikissimalerput. Ullumi ulloqeqqata missaaninngaanniit timmisartut tulleriiaatiinnarlutik Nuummut tikerarput. Taavalu unnuaru ataatsip missaata tungaanut suli timmisartut tikerartussaallutik. Allatut ajornartumik peqataasussat tamarmik suli tikissimanngikkaluartut aaqqissuisut aammalu nunap peqataasussat ataatsimiinnerminni isumaqatigiissutigivaat ammaanersiorneq unnuk manna tassa aallartissasoq. Pilersaarutaagaluarpoq ammaanersiornerup aliikkusersuinertaa nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissasoq, taanna kinguartiallanneqarpoq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerluta pingasunut aallartittussanngorlugu. Taannalu tassa Inussivimmi pisussaavoq. Kilaasi illit paasinialaarnikuuvutit, Claus Nielsen, tikerartussat qanoq maannakkut killissimanerat? Ja, tassa paasiniagama paasivara Alaska, Jamal, Saamillu, taakkua tamarmik tikinnikuupput. Taava Yukon, Nunavik, Nunavut, Northwest Territoriet, Alberta, taavalu kalaallit. Taakkua 100 procentinngorlugit tikinnikuunngillat, kisianni tamarmik peqataasoqassapput. Kalaallit ataasiakkaat paasivara Kujataaninngaanniit tikinngitsoortut suli. Taava sinneri Kangerlussuarmut tikinnissaat aamma unnuaru suli charteri tikitsissaariarmata, taamaakkami aamma maanga Nuummut ingerlaarneri unnuaru ataaseq qeqqata missaani naatsorsuutigaat kingulleq timmisartoq tikissasoq. Kisianni nunat tamarmik peqataatitseqarput. Tassa Inussivimmi isiginnaartut tamassa pissangallutik utaqqerujoorput aliikkusersuinerup aallartinnissaanut. Tassa ammaanersiornermi ileqquuvoq, nalunaaqutap akunnera ataaseq missiliorluinnarlugu pisortatigoortumik ammaanersiorneq pisarluni, aanalu Arctic Winter Gamesip illersuisua Kunngissaq Frederik isiginnaartut akornanniippoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup sanileralugu issialluni. Taanna ullaap tungaa maanga Nuummut tikinnikuuvoq. Pisortatigoortumik ammaanersiorneq nalunaaqutap akunnera ataaseq missiliorlugu sivisussuseqartinneqartarpoq. Taannali ilaqartikkusullugu, ammaanersiornissaq sioqqullugu aliikkusersuinermik taaneqartartoq Arctic Winter Gamesimi oqaatsit tuluit tuluttuut atorneqartorujussuugamik, taakku pre-showimik taasarpaat. Tassa aallartivinnissaata tungaanut utaqqiisaa aliikkusersuineq pisussaavoq. Taavalu aliikkusersuinerup taassuma ingerlanerani aamma Katuap eqqaaninngaanniit ingerlaaqatigiillutik Inussivimut tassa iseriartortussaapput, taavalu tassa ammaanersiornerup pisortatigoortumik ingerlanerata nalaani nunat peqataasussat tulleriiaarlutik. Tassa ukua Katuami ingerlaaqatigiinnissaminnut piareersarput. Tassa Arctic Winter Games 1970-imi siullermeerluni Yellowknife-imi aallartinneqarnikuuvoq. Taavalu kalaallit aalaakkaasumik peqataasalernerat aatsaat 1990-imi aallartippoq. Jens Lennert, illit kalaallit peqataasaleqqaarnerisa nalaanni suleqataanikuugavit Arctic Winter Games-i sunarpiaanersoq taamanikkut immaqa aamma ilinniariartuutaa kalaallit peqataasaleqqaarput. Tassa Arctic Winter Gamesimut siullerpaamik soorlu oqareersutut 1972-imi peqataavugut. Kisianni tassa aqqutit taamanikkut imatut ajornartigipput kalaallit timersortartut ilaasarsinnaasimanatik, tassami taamanikkut siullerpaamik peqataammat Kalaallit Nunaat Amerikamiut timersortut assartuussuarnik ilaallutik kanataliartinneqarput. Allaallu taamanikkut ajornartorsiungaatsiaraluaqalutik iluatsitsillutik Siumuutimullu ingerlasimallutik. Taava tassa 1990-imi ilaaqqittalerpugut. Taamanikkumiillu ilaajualersimavugut siullermeermat 1990-imi Yellowknife-imi peqataasut 47-upput. Tassani suut angusaasimanersut allagaatiginngilakka kisianni. Tassa taassuma kingorna tamaat ingerlajuarnikuuvugut ullumikkumut. 1992-imi Whitehorse-imiippugut. Tassanilu immaqa taaneqarsinnaasutut uanga pingaartippara. Tassa taamanikkut kalaallit erfalasuannik tigummiartuummat ullumikkut maani Arctic Winter Gamesimi aaqqissuinermi aqutsisuni pisortaasoq Malene Abelsen. Tamatuma kingorna tassa aamma 1993-imi Kalaallit Nunaat Arctic Winter Games International Committeemut ilaasortavinngorpoq, taamanikkut siulittaasua tassami imaat maanga aggerluni kalaallit ilaasortavinngornerat atsioriartormagu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata ukiut 40-nngorlugit nalliuttorsiorneranut atatillugu. Tassanilu Cooper siulittaasoq taavalu taamanikkut Naalakkersuisuni siulittaasuusoq Lars Emil Johansen ilaasortanngornermut atsiortuupput. Tassa aatsaannguaq ilisimatinneqarpugut ammaanersiornissaq sioqqullunga aliikkusersuineq. Qulit iluanni marlunut aallartittussanngortoq, tassa minutsit marluk sinnilaannguarlutik qaangiuppata aliikkusersuinertaa aallartittussaavoq. Kilaasi, ukiuni kingulliunerusuni kalaallit peqataasarneranni aamma timersortartut kingusinnerusukkut pikkorissunngortut, tassani aamma oqarsinnaavoq puttallartartut kingornatigut tusarsaalersartut. Tassa taamaappoq, Arctic Winter Games aamma atorluarneqarnikuuvoq tassani. Tassa soorlu suluarnermut badmintonertartoq Frederik Nielsen, aamma Mininnguaq Kleist, taakku taaneqarsinnaapput. Aamma arsartartuni assigiinngitsuni aamma peqarpoq, soorlu Niels Thomsen, arsaattartuni aamma tassaniittugut aamma nuinnikuupput. Kisianni aamma soorlumi aliikkusersuineq aallartikkaanni. Tassa aliikkusersuinertaa aallartilluinnalerpoq. Aamma eqqaasitsissutigisinnaarput, aamma ilisimatitsissutigeqqaalaassavarput ammaanersiornermi oqaatsit atorneqartussat tuluttuinnaq pisussaapput. Oqalugiaatit tamarmik tuluttuinnaq pissapput. Maanngaanniillu oqaaserineqartut pingaarnersiorlugit kalaallisuunngortillattaajumaarpagut. Taavalu aamma aallakaatitaq KNR2-kkut isiginnaarneqarsinnaavoq, uagut kalaallisut oqalunnerput tassani ilaanngitsoq, kisianni tuluttuinnaq pisoqarluni, maannalu tassa aliikkusersuineq aallartippoq. Kammalaatit pisariaqartittarpaatigut. Arnaatisi ilagisariaqartarpaatigut. Ilagisariaqartarpaatigut. Ersinngitsumik. Nalunngilara. Aqqusaarumaarpat. Misigisassatit nuannernerpaat. Aqqusaarumaarpat. Misigisassatit nuannernerpaat. Kammalaatit pisariaqartittarpaatigut. Arnaatisi ilagisariaqartarpaatigut. Ilagisariaqartarpaatigut. Aqqusaarumaarpat. Misigisassatit nuannernerpaat. Aqqusaarumaarpat. Misigisassatit nuannernerpaat. Avanersuarmi Tavi Manumina. Woo! Qaqortuminngaanneersoq Nikolaj Lyngstrup. Self hej, self hej. Appisimaareermata, aajukua unnuk manna. Tikilluaritsi, welcome to Arctic Winter Games 2016. My name is Maren Louise Poulsen Christensen. And I am Hansen Erik Suersaq Poulsen. And we are honored to be your masters of ceremony for the opening ceremony here in Nuuk, Greenland. We just saw a young rapper from South Greenland, Qaqortoq, Nikolaj Lyngstrup, performing with all the way from Qaanaaq, drum dancer David Manumina. I want to introduce four drum dancers, Mikkel Bianco, Angio Bianco, Aaron Josvasin, Carolina Josvasin from Tasiilaq, East Greenland. And they will be singing a traditional drum songs from their region. Please welcome to the stage drum dancers from Tasiilaq. Tasiilaminngaanneersunik appisimaartoqartussanngorpoq. Nunatta avannaarsuaneersoq qavanngaanneersorlu appisimaareermata maanna tunumiut appittussanngorlutik. Taamaappoq Tasiilaminngaanneersut appisimaareermata aliikkusersuineq ingerlaqqippoq. Tassa aliikkusersuineq aallartinngitsorli uaajeerlutik isiginnaartut akornanniillattaapput. Tassa una aliikkusersuineq maanna isiginnaagarput tassaavoq pisortatigoortumik ammaanersiornissaq sioqqullugu aliikkusersuineq tuluttut pre-showimik taasarpaat. Taavalu pisortatigoortumik ammaanersiornerpaa nalunaaqutaq pakinnera missiliorluinnarlugu sivisussuseqartussaq kingusinnerusukkut aallartittussaavoq. Taavalu peqataasut Katuaminngaanniit ingerlaaqatigiillutik Nuussiup tungaanukassapput pisortatigoortumik ammaanersiornerup nalaani Inussiimmut isaajumaarlutik. Arctic Winter Games tamakkerlugu aatsaat siullermeerutaasumik nunatsinni aaqqissuunneqarpoq. Atu Hansen Erik Suersaq qanormita oqaasissaqarpa? Next we have on stage is Qanoq Jam from Qaanaaq that consists of these members: Frederik Qujaukitsoq, Jakob Qujaukitsoq, Qaaqqutsiannguaq Satorana, and Mads Ole Christiansen. Let's give them a warm welcome, Qanoq Jam. Tassa ukua appittussanngortut Avanersuarmiut Qanoq Jam appisimaaqatigiittussanngorput. Nipilersoriaaseq, nipilersuutit nutaalianerusut atorlugit taakku appisimaartussanngorput. Nipissaq aaqqilaanngualaarlugu. Tassa Arctic Winter Games 2016 tassaavoq nunatsinni aaqqissuussat maannamut annertunersaat, annertunersaasoq maannamuugallartoq piunikoq tassa 2002-mi Arctic Winter Gamesip ingerlanneqarnera. Maannalu tassa Arctic Winter Games tamakkiisoq Nuummi ingerlanneqarpoq. My friend. Frederik Qujaukitsoq, Jakob Qujaukitsoq, Qaaqqutsiannguaq Satoraana aamma Mads Ole Christiansen imminut taasut Qanoq Jam. Nuannarineqarluarlutik appisimaarput. Maannalu aliikkusersuisutulli qimatsilluarpasi. Aamma tassa piareerput. Tamaasa SS qummooriarlugit. Pattapput, piareerpasi. Taamaallutik nuannisarlutik soqutiginagit pilluarlutik, taamaallutik nuannisarlutik soqutiginagit pilluarlutik. Naapilerpakka inuit nalunngilaat kinaassunga. Ilaatitaguit qungujugit tulluusimaarlugu ilaallunga. Iserpusi nuannaarneqallatillugu maanngaqqippusi marserpusi arnanut timigissuni perusulluni. Taamaallutik nuannisarlutik soqutiginagit pilluarlutik, taamaallutik nuannisarlutik soqutiginagit pilluarlutik. Takullutik misigilerpunga nalullutik isigilerpunga. Takoqqulerpunga taparlunga orninnga nuannisarniarpugut. Iserputit nuannaarneqallatillugu maanngaqqippusi marserpusi arnanut timigissuni perusulluni. Taamaallutik nuannisarlutik soqutiginagit pilluarlutik, taamaallutik nuannisarlutik pilluarlutik. Iserpunga takullugu una arnaq pinnersoqaaq nalunngilara uannut kassasooq qataparluni. Iserputit nuannaarneqallatillugu maanngaqqippusi marserpusi arnanut timigissuni perusullugit. Qimavisi. Nikivikariarlusi tamassi. Naatagissiisi. Trim kisitsiguma, aalallusi, taparlusi, pissusaarlusi, piareerpasi. En, to, tre, nu! Torrak! Takugusuppassi aalaneralisi. Aalarsuarluta, tamatta taparluta. Trim kisitseqqikkuma piareerpasi. Hii. En, to, tre, nu! Taparlutik nuannisarlutik soqutiginagit pilluarlutik, taparlutik nuannisarlutik soqutiginagit pilluarlutik. Torrallap. Taamaalilluni Nikolaj Lyngstrup aliikkusersuereerpoq. Tassa Arctic Winter Games tassaannaanngilaq timersornikkut unammiuaarneq aamma kulturikkut aaqqissuussarpassuit sapaatip akunnerata ingerlanerani pisarput Arctic Winter Gameseqartoqaraangat. Soorunami aamma timersorneq initorujussuuvoq Arctic Winter Gamesip ingerlasarnerani. Ilaasi timersortartuni eqqaamasarpaalukasiupput ila ukiut ingerlaneranni pisartut. Tassami amerlaqaat nuannertaqaaq aamma kisianni soorunami kulturit oqaatigisat aamma alliartinnikuuqaaq, peqataasut nalaaninngaanniit aallaqqaataani annertuallaarnani. Kisianni ammaanersiorneq, unammisartut una en time siulleq takuneq-ajormik, paasineq-ajormik, ilaannikkut tusaamallugu uggorisartarparput takusarnikuunagu, kisianni tassa allatut ajornartumik taamatut aaqqissuineq siulliusariaqarami isaariartornissaata tungaanut. Najannguaq Fist, Hanne Sundvig Immanuelsen and Mia Lyberth. Maannalu qitinnissat kalattuumut eqqaanarnerusut nipilersuutigalugit maannakkut appisimaartoqartussanngorpoq. NAP-kkut Nuummi aliikkusersuisartut taakku peqataatillugit. Najannguaq Kvist, Hanne Sundvig Immanuelsen aamma Mia Lyberth angiartuliullugit NAP-minngaanneersut kalattoorlutik takutitsereerput. Tassa NAP siullermiilinngilaq, ila Jensi Arctic Winter Gameseqarnerani aliikkusersuineq ilaasarluni siornatigut Amerikap nunavittaani unammiuaarnerni aamma aliikkusersuiartoqataasarnikuupput. Tassami aallaqqaammulli kulturi taanna ilaasalermalli taamatut taakkua Kalaallit Nunaanneersut ilaasarput. Aamma NAP aamma aatsaat siullermiilinngilaq taamatut aliikkusersuilluni. Nunani allani angalasarpoq. Aamma Arctic Winter Gamesimi ataasiarnani peqataasarnikuuvoq. Tassa siullermik qilaatersortut kalattoortullu annerusumik peqataasareersut aamma ukiut ingerlaneranni kulturikkut takutitat ineriartortillugit aamma nunat avannarliit piorsarsimassutsikkut Ataqatigiiffiat NAPA suleqatigalugu aamma isiginnaagassianik suliaqartarneq ingerlalernikuuvoq, ilaa Kilaasi. Ja, tassa 2006-imi peqataalerput tassani NAPA kulturertaa isumagisalernikuullugit assorsuaq aamma tassani siuariarnikuuvoq kalaallit kulturit takutittarnerat taakani assorsuaq nuannarineqarluni taanna suli ulloq manna NAPA peqataavoq tassani aaqqissuinermi ukununnga qujanartaqaaq taanna. Arctic Winter Games aallartittut Nuummi pisussanngormat unammisitsissutigineqarnikuuvoq. Nipilersuut suna Arctic Winter Gamesip isortatigoortumik nipilersuutigissaneraa, ajugaasut tassaallutik Small Time Giants. On the mistreatment of those who were stolen generations. The time has now come for the nation to turn a new page, and so moving forward with confidence to the future. I'm just passing sounds and give them names. Just breathing words, thinking all kinds of frames. You don't know when it hurts, when we both know my lies will heal. Combine the straws with some love inside your head. Where's your faith? I think more about her than I think about you, my heart. I think more about her than I think about you, my heart. I'm more than lost in the shapes that your body left in my bed. You kept your heart and took some time, mouth to mouth, caress my mind. I think more about her than I think about you, my heart. I think more about her than I think about you, my heart. Make more room for me down in my heart. Make more room for me down in my heart. Down in my heart. Make more room for me down in my heart. Down in my heart, make more room for me down in my heart. Down in my heart. Qujanarsuaq. Small Time Giants, Miki Jensen, Pilutannguaq Hammeken, Jakob Skovgaard, Jonas Nilsson appisimaareerput. Qujanarujussuaq to Small Time Giants. If it hadn't been for our sponsors and our artists' generosity, we wouldn't have this great show here tonight. A round of big applause for their support. Qujanaq. Tassa pisortatigoortumik ammaanersiornissaq sioqqullugu aliikkusersuineq naajartuaalerpoq. Maannalu Nuummi eqaarsaartartuaqqat Tupilak Kakalak maannakkut aliikkusersuilerput. Eqaarsaartartut Nuummi ukiorpaalukasiit ingerlanikuupput. Ilaatigut meeraaqqaninngaanniit aallartittumik meeqqat eqaarsaartinneqartarlutik maannalu aamma pissittaarnermik springgymnastikkimik taasagaannik sungiusartoqartarluni, tassalu taakkua Nuummi eqaarsaartartut peqatigiiffianninngaanneersut maanna tassa takutitsipput. Kilaasip soorlu eqqaareeraa timersortartut peqataasussat nunani assigiinngitsuninngaanneersut aallarniilluni aliikkusersuineq tuluttut pre-showimik taasagaat takuneq ajorpaat, kisiannili angerlarunik aamma isiginnaarnissaanut periarfissaqarput. Una aallakaatitaq YouTubemut ilineqarpoq. Taava aamma KNR TV-minngaanniit akeqanngitsumik sassaalliutigineqarpoq. TV-qarfiit nunani assigiinngitsuninngaanneersut akeqanngitsumik ammaanersiornermi immiussat atorsinnaallugit aamma ulluni tulliuttuni aallakaatitani assigiinngitsuninngaanneersut, TV-qarfiit sumiikkaluartulluunniit, akeqanngitsumik aaneqarsinnaasunngorlugit immiussat ilioqqarneqassapput, taamaalilluni nunani assigiinngitsuninngaanniit immiussat isiginnaarneqarsinnaallutik. Kunngissap saniatigut aamma Danmarkiminngaanniit tikeraaq uani ersarippoq aamma, tassalu Danmarkimi kultureqarnermut ministeri Bertel Haarder. Maannalu tassa Tamassi tikilluaritsi. Welcome to the Arctic Winter Games 2016 here in Nuuk, and welcome to Greenland, Kalaallit Nunaat. We have truly been looking forward to welcoming you, our Arctic friends, to the Games and to our beautiful country. It is the second time in Greenland's history that we are hosting the Arctic Winter Games. In 2002, we co-hosted the Games with Iqaluit in Nunavut. This time, we are the sole hosts of the Games, and the Games are about twice as big as back then. Iqaluit is also part of the Games this year, as the hockey tournament takes place in Iqaluit. We send a heartfelt thank you to Iqaluit for the support and the engagement in the Games. More than 1,700 people are volunteers for the Arctic Winter Games 2016, and people from all around Greenland are involved in making the Games happen. They work really hard to make the Games as good and fun as possible, and we truly hope that you can feel that during the week. I participated in the Arctic Winter Games in '92, and I know you're all really excited, but I also know that this will be a week that you'll never forget. We are happy to share this week with you in a sense of an Arctic community where we meet each other with curiosity, have the courage to compete against each other, but most importantly, make new friends. Bring it on and let the Games be an experience that we'll never forget. Join, feel, jump. Arctic Winter Gamesip aaqqissuunneqarnerani pisortaasoq Malene Abelsen oqaaseqarnermini eqqaavaa 2002-mi nunarput siullermeerluni aaqqissuisuusoq Iqaluit suleqatigalugit. Maannalu tassa siullermeerutaasumik unammersuarnerit tamakkerlugit nunatsinni aaqqissuunneqarput. Ishockeyertut Iqalunni unammisussaanerat eqqaassanngikkaanni unamminerit sinneri tamarmik Nuummi pillutik. Piumassutsimik ikiuuttut 1700 ikiorsigalugit nunatsinni tamaninngaanniit aggikaasut unammersuarnerit iluatsissinnaanngorput. Malene Abelsenillu aamma eqqaavaa nammineq 1992-imi peqataanermini assut puigunaatsorsisimalluni. Aammalu neriuutigalugu maanna unammersuaqataasut maani Nuummiinnertik puigunaatsorsiffigiumaaraat. Unamminerillu pigaluartut pingaarnertut eqqaavaa neriuutigalugu unammersuariaqataasut nutaanik ikinngutitaartorfigalugu maani unammersuaqataanertik misigisaqarfigiumaaraat. Winter Games 2016 opening ceremony. We are almost 1,000 people here to greet them, with us to welcome the athletes to the Arctic Winter Games 2016 opening ceremony here in Nuuk is our mascot, Kunuk. Welcome, Kunuk. Welcome to the officials of the Arctic Winter Games 2016. Next, we would like to welcome the next host society, Northwest Territories, their athletes and flag bearer, Jacob Klingenberg. Here to welcome Team Northwest Territories, the Honorable Inussivimut ingerlaaqatigeereerlutik maanna tassa apuussulerput. Inussivimut isaannginnerminni Nuup arsaaffiani utaqqinikuupput. Ullut kingulliit silarlulluni apisorsuugaluartoq taamaattoq ulappussimapput arsaaffik aputaarutivillugu arsaattartuulluni qujanarunaqaaq, målerfileraaniliuna tassa taqqama piareeqqavoq. Tassalu aana Arctic Winter Gamesip inuusarujussuaq Kuluk iserpoq. Taassumalu kingorna isertussat siulliit tassaapput unammersuarnerni dommeriusussat. Inussivimmi isiginnaartut 1000-it missaanniittut maannakkut. Next, we would like to welcome the next host society, Northwest Territories, their athletes and flag bearer, Jacob Klingenberg. Here to welcome Team Northwest Territories is the Honorable Alfred Moses, Minister for Education, Culture and Employment, and Minister responsible for Youth. Unammersuaqataasuni siulliullutik iseriartortussanngorput. 2018-imi Arctic Winter Gameseqarnissaani aaqqissuisuusussat Northwest Territories. Siornatigut Northwest Territories peqataasuni nunarujussuuvoq. Naggueqatitta Najugaqarfiata Nunavut pilersinneqarmat Northwest Territories sinnerlugu peqataasartut akileriangaatsiarnikuupput. Taamaattoq maani Nuummi unammersuartoqarnerani Northwest Territoriesminngaanneersut 274 peqataapput. Taavalu Alaskaminngaanneersut ilaat suli tikinngikkaluartut, taamaattoq Alaska sinnerlugu ammaanersiornermi najuuttoqarpoq. Taakkulu tassa iseriartornissaanni maannakkut Alaskami timersortartut kattuffianninngaanniit Tim Dillon ernilisumik aalaterisoq aatsaaginnaq takuarput. Aammalu Northwest Territorieminngaanneersut iseriartorneranni Northwest Territoriemi ilinniartitaanermut ministeriusoq Alfred Moses ernilisumik aalatereermat Alaska tulliulluni iseriartortinneqarpoq. Tassa oqaatigaat Katuaminngaanniit umissuusoq. Taama oqaatigaat tassa suli apuussimanngimmat kisianni nalunaarusiorsimavaat, taavalu suli tassa isernissaat utaqqerusaarpaat. Aajuku tassa iserpallapput tassa dommerissat. Dommerit katilliit 102 peqataapput. Tassa timersuut tamaavimmik. Taavalu kalaallit ukiut manna aatsaat taama amerlatigipput, tassa 50 missarpiaaniipput kalaallit dommerissat, dommereqataasut. Jacob Klingenberg, here to welcome Team Northwest Territories is the Honorable Alfred Moses, Minister for Education. Inussivimminngaanniit ingerlaaqatigiinnissaat minutsilersoqqissaarlugu pilersaarusiorneqarnikuuvoq. Aamma minutsit marlussunnguanik kingusinaalaaraluarlutik apuuppummi. Tassa Northwest Territories NWT-mut naalisarneqartartoq. Tassa taakkua siullerpaat peqataaffiginikuusaat 1969-imi Alaska, Northwest Territory, Yukonilu. Taakkua suleqatigiillutik, oqaloqatigiissimallutik immikkut Canada Gamesimi peqataanerat kingulliit ilagiuaannarsimagamikkit immikkut aaqqissuarnissaannut, taamaalilluni Arctic Winter Games pinngornikuupput. Tassa Canada Games tassaavoq Canadamiut timersornikkut nuna tamakkerlugu unammiuaartarnerat ilaatigut olympiadekkunnut assigisaanullu anguniuffiusartoq. Tassani unammersuarnerni Issittormiut pikkorinnerit akornannut angummanniarnerat ajornakusoortarmat, Stuart Hudson siuttuliullugu taamanikkut Arctic Winter Gamesip tunngaviliisua Issittormiut unammiuaartarnerat aallartinneqassasoq, tassa taamaalilluni pileriartornikuuvoq. Taamanikkut Stuart Hudson, Carl Milner suleqatigalugu taakku marluullutik aallartippaat, taavalu Steve Hudson præsidenteeqqaarluni. Alberta North. Tassa Alberta, Canadami nunap immikkoortuisa ilaat. Nunap immikkoortui Alberta aamma arlalinnut avinneqarsimavoq nunap immikkoortuina immikkut staatitut taaneqarsinnaalluni, Alberta Northimik taaneqartartoq, Albertap avannaamiut Arctic Winter Gameseqarnerani peqataasarput, Albertami kujasinnerusumeersut Arctic Winter Gamesimi peqataasaratik. Maannalu tassa Nunavik Kipikkaminngaanneersut, Nunavut kujataatungaaniippoq taanna, maanna iseriartorput. Nunavimmiut Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi pikkorissorsuupput, aamma indianerit timersuutaanni Dene Gamesimi aamma tassani aamma pikkorissortalissuupput. Nunavimmiut kalaallillu qularnanngilaq ulluni tulliuttuni Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi aamma Dene Gamesimi imminnungaasiit unammersuarumaarput. Unammersuartissaaqaat taamatunaasiit tassa pissanganassaqaat taakkua ilumut taasatit. Tassani unammersuartaramik. Kisianni aamma oqaatigilaasinnaavara, bordtennisimi aamma siuariartuinnarnikuupput aamma badmintonimi, taamaakkaanni pissanganalaarpoq taakkua siornatigut timersuutit peqataaffigisarnikuunngisaat massakkut ilaaffigisalernikuuaat. Nunavut sinnerlugu unammiartoqataasut isaaroormata tulliullutik peqataallutik isaasut tassaapput saamit. Saamit aamma immikkuullarissuteqarput Arctic Winter Gamesip ingerlanneqartarnerani, tassa saamit nunatsinni nunavut allallu nunat assigalugit immikkut aalajangersimasumik tassami nunamik imaluunniit namminersorneruffiusumik inissisimanatik nunanut assigiinngitsunut agguataarsimasuupput, saamit 100.000-it missaaliinneqartarpaat. Taakkulu tassa Norge, Sverige, Finlandip, Ruslandillu Issittortaaneersuupput. Saamit ulluni tulliuttuni sisoraatinik unammiuaarnermi qularnanngivippoq angusarissaarumaartut. Saamit Arctic Winter Gamesimi peqataasalernermi kingorna assut sisoraatinik oqilaniunnermi angusarissaartarput, aamma oqaatigineqartarmat sisoraatinik oqilaniuttarneq langrend tassaasoq saamit nassaarisimasaat qangarsuaq. Taamaattumik ulloq manna tikillugu timersuut taanna pikkoriffigilluinnarpaat. Sisoraatinik oqilaniunnermi saamit ingerlaaraangamik allaaneq ajornanngittuararsuusoq. Teknik sungiussimaruttoramikku isiginnaarlugit nuannertartorujussuupput. Isiginnaartussat qilanaarisassaqarput aamma tassani. Saamit 2004-mi peqataaqqaarput aamma Yamal, russit taakkua aamma peqataaqqaarput 2004-mi. Kisianni tassa russit allat Magadan siullerpaallutik taakku peqataanikuupput. Kisianni ataasiaq peqataagamik Chukotka taarserpaat. Taakkua aamma marloriarluni peqataagamik tassa taarserneqarput, taava imaluunniit peqataasinnaagunarmata taava Yamal peqataasalernikuuvoq. Tassa aamma Ruslandip issittortaa sinnerlugu peqataasarnikuupput aamma Tyumen. Aamma sisoqqarissorsuit. Aajuku tassa kalaallit unammisartui isaapput. Erfalassuaqqanik aalateraalutik maannakkut iseriartorput. Tassa aamma ileqquuvoq katinngatilisartumik toqqaasoqartarnera. Tassa ammaanersiornissaq sioqqutilaannguarlugu aatsaat tusarliunneqartarpoq peqataasussat akornannut kina katinngatilisartuussanersoq. Kalerrinneqarpugut ullumikkut nunarput sinnerlugu katinngatilisartoq tassaasoq suloqartartoq Nuka Mark Nielsen. Nuka Marki arlalerialerpaa aamma Issittormiut unammiuaarneranni unammeqataalluni suloqarnermi pikkorilluinnartuugami peqataasussanut ukiui inuukkaluartut siullermeerluni peqataammat immikkut akuersissummik tunniussisoqarneratigut Nuka Mark Taamaalilluni peqataasalerpoq aamma ulluni tulliuttuni Inussivimmi suloqarnermi unammiuaarnerit pilerpata qularnanngilaq angusarissaartut aasiit ilagiumaaraat Nuka Mark Nielsen Narsaminngaanneersoq. Uani assini aamma takusinnaavarsi inissaqaraluarpoq suli. Tassa taanna aallarniissigalugu qaatiginikuusarput tamarmik tikinngitsoornikuupput suli, tassami tikeqarput suli. Kisianni ammaanersorneq inertorpaat. Sila peqqutigalugu tassa. International Committee, Mr. Jens Brink. Maannalu nunat tamalaat Arctic Winter Gamesini ataatsip mesterskabini. The Honorable Kim Kielsen. Jens Brink ilisaritinneqareermat aamma, The Honorable Mrs. Asii Chemnitz Narup. Unammersuarnerni inuit aaqqissuunneqarneranni pingaartillit maannakkut ilisaritinneqarput. Aamma eqqaalaassavarput kalaallit iseriartornerat sioqqutilaarlugu isermata Yukoniminngaanneersut. Discoverymik isiginnaartartut Yukon arlaatigut takullattaasarsimassaajunnaarsivaat, tassa Gold Rush, kuultisiortut Discoverymik pigaangata tassa Yukonimi immiussat takutinneqakkajuttarput, tassa kuultisiorneq Yukonimi inuussutissarsiutaalluarmat. Taavalu Yukonimi Arctic Winter Gameseqartoqaraangat tamatigut illoqarfik Whitehorse, taanna 25.000 missiliorlugit inoqartoq aaqqissuisuutinneqartarpoq illoqarfiit allat aaqqissuisuunissamut mikivallaarmata. Please welcome the Arctic Winter Games 2016 choir while they sing the Greenlandic hymn, Nuna Asiitasooq, under the direction of Mrs. Nina Kreutzmann Jørgensen. Maanna iseriartorput scenemut erinarsoqatigiit, Nuummi erinarsoqatigiinnit assigiinngitsuninngaanneersut katitigaasut erinarsortartup ilisimaneqarluartup Nina Kreutzmann Jørgensenip siulersorlugit erinarsortissavai. Nuna Asiitasooq, inuiattut erinarsuutitta aappaa atussallugu. Arctic Winter Games peqanarsoqatigiivi Nuummi peqanarsoqatigiinnik nipikkunnik Nordisk Koncertkor Qissianillu katitingaasut. Inuiattut tuteqanarsuutitta aappaa nuna Asiilasooq atoreermassuk aamma tikeraat inuiattut tuteqanarsuutaat soorunami aamma atorneqassapput. And all please rise now for the national anthems of the contingents of the Arctic Winter Games. Canada. Canadamiut inuiattut erinarsuutaat O Canada aamma naggueqatigiit inuit inuktitut aallaqartitaat atorneqareermat Amerikamiut inuiattut erinarsuutaat. Inuttut erinarsuutit atorneqareermata aliikkusersuineq ingerlaqqittussanngorpoq. Soorlu takusinnaanngipput peqataasussat assigiiaanik kavaajaqartiterput nunat assigiinngitsut ilisariuminarlutik. Tallimanngorpat naggataarnersiortoqalerpat kikkut sumiuunersut takujuminaattorujussuanngortussaavoq. Tassa aamma Arctic Winter Gamesimi ileqqut ilagilluinnarpaat, naggataarnersiornissaq qanilliartortillugu kavaajanik paarlaassuunneq. Ammaanersiornermi ullullu siulliit ingerlaneranni ilisarnakuttoriarlutik ulloq kingulleq kikkut sumiuunersut takujuminaattorujussuanngortarpoq. Ilaanni kalaaleqatigut takutissuugut saamit kavaajaanik atisisimariarlutik. Tassa ukiut arlallit aqutsisuunikuulluni taavalu ilaanni tassami ataasiakkaani ulapissagaanni aallariartussat maani arlaannik ilungersornartorujussuuvoq ujarnissaat kalaallit nasaat, kalaallit kavaajat naamik illit qussiuutit allat soorlu taanna assut ilaanni nuannertarpoq kisianni assut. Qujanarmi taamaalillutit aamma tassa peqataasimanerminni tammaviuttussarsiorput ilaasa ukiorpaalukasiit pigisarpaat. Kavaajat ilaat allaniit ninngunerumaartaramik ilaat ninngunnginnerulaartarlutik. Please give it up for Small Town Giants and We Are the Arctic. Breaking down the walls that are between us, we lift our hands up to the sky. We are believers in the courage. In the end, we will all be winners. Every day we repeat, we are getting stronger. Let's raise our fist up to the sky. We have the power to give all we have. With the northern lights above us, we are the Arctic. We are the Arctic. The spark inside is wild. It's the power of the dream that brought us here. We will celebrate the day. We are believers in the spirit of the games. Let's make it a moment to remember. With the flames in our souls, we can beat the cold. We accept no defeat. We have the power to give all we have, 'cause all we have is all we have to give. We are the Arctic. We are the Arctic. It's in the spark inside, it's in our souls tonight. It's in the northern lights, it's the Arctic. It's in the spark inside, it's in our souls tonight. It's in the northern lights, it's the Arctic. We are the Arctic. We are the Arctic. Let's hear it out there. We are the Arctic. We are the Arctic. Aye, Arctic Winter Gamesip pisortatigoortumik erinarsuutaa Small Town Giantsikkunninngaanniit atorneqareermat kulturarnermut naalakkersuisoq oqalugiassaaq. Your Royal Highness, dear distinguished guest, dear participant and people of the Arctic, Sápmi, Magadan, Alaska, Canada, Kalaallit Nunaat. The Arctic Winter Games brings together the people of the Arctic. Together we join as friends. Together we feel the spirit of the Arctic. Together we jump even higher. A big welcome to all participants. Tikilluaritsi. The Arctic Winter Games 2016 is where dreams will be fulfilled and great moments come to life. The participants will feel both joy and disappointments. But remember, great moments are born through hard work and commitment. The Arctic Winter Games can only be made possible through hard work, and the amount of hard work from the Greenlandic people to make Arctic Winter Games 2016 happen is incredible. A big thank you to you all. Especially a big thank you to all volunteers. The Arctic Winter Games 2016 would not have been possible without you. So please remember, give the volunteers a high five when you meet them. The amount of hard work makes me even more proud to welcome all of you to Greenland. Now it is up to you, the athletes and cultural participants, to show with pride and effort the hard work you have put into your sport and performance. Go on and make us proud. Go on and make your great moments. Go on and make the Arctic spirit proud. Qujanaq. Nivi Olsen, kultureqarnermut taamaalilluni aamma timersornermut naalakkersuisuusoq oqaaseqarnermini eqqaavaa 2016-imi Arctic Winter Gameseqarnissaani pisut imaannaanngitsut pisussanngortut inuit ilaat pakatsisaarumaarput, ilai nuannersorsuarnik aamma amerlasuut misigisaqarumaarput. Taavalu Nivi Olsenip qujatusseqarfigai Arctic Winter Gamesip aaqqissuussinerup piviusunngortinniarnerani ikiuussimasut tamaasa minnerunngitsumik nammineq piumassutsimik ikiuuttut qutsavigivai. Taakku suleqataanngippata Arctic Winter Games 2016 piviusunngorsinnaanngimmat taamaattumik peqataasut kajumissaarpai nammineq piumassutsimik ikiuuttut naapikkaangamikkit high five-mik assaatigut patillugit ilassilaartarumaaraat. Tassalu maanna peqataasut namminneq akisussaaffigilerpaat misigisat imaannaanngitsut namminneerlutik timitalerniarnissaannut sukataarluni suliniarsimanerup kinguneri maanna pilersinneqartussanngormata. My house, my home. Земля. Mother Earth. Inigisaq. Songoyaliso. Kashe Manitou. Nunarjuaq. Bog. Creator. Ukawimawaski. Mother Earth. Neqartoq tassa taaguuteqartinneqarpoq My Home is Home of Peace. angerlarsimaffiga, tassaavoq Eqqissinerup angerlarsimaffiga. Tassa ukiut ingerlaneranni unammersuarnerit Arctic Winter Gamesip pisarneranni aamma atortorissaarutitigut ineriartortoqarnikuuvoq. Tassa Arctic Winter Gamesip kalaallit peqataasaleqqaarmata Jensi ullumikkutut Facebookeqanngimmat angajoqqaajusut qanoq ingerlasoqarnerannik kalerrinniarnera taamani ullumikkornit allaanerungaatsiarpoq. Ilaana assut, tassa taamanikkummi aamma mobileqanngilagut. Tassalu taamanikkut aamma nammineerlutik sumulluunniit takkussinnaanngillat, oqalukkiartorlutik telefonikkut, taamaammat allaffigisarput uagut aallarteqqaaratta taamanikkut ukiullumi arlallit. Inunnik ulikkaavittarpoq telefoninnguaq ataaseq. Avammut telefonerisinnaasarput atorniarneqartuartarmat. A warm welcome to Nuuk and a deep, sincere welcome to Arctic Winter Games 2016. I'm so excited. This week is not just a winter week like anyone else. It's the most amazing winter week we have ever seen in Nuuk. Not just because of the snow, sun, or northern lights. No, this week is special because of every single one of you. It's special because of the many volunteers and sponsors who have made this Winter Games possible. And it's special because of the many athletes, artists, and guests who have traveled here to participate in a wonderful week of competitions and cultural events. My warmest thoughts and thanks to all who stood together creating these Arctic Winter Games in Kommuneqarfik Sermersooq. Without your endurance and donations, we would not have standing here today watching this enchanting opening. Equally warm thanks to you who have come to Nuuk to join us in making this beautiful week the most memorable of all times. We are, as the opening ceremony today shows us, not just surrounded by the sky, sea, mountains, and ice. We are likewise surrounded by mythical creatures and spirits. I hope you will feel both our nature's beauty and our mythical culture in your hearts and minds during this week, and that you all will feel like spirits set free to enjoy every minute of our time together. Welcome to Nuuk. Welcome to Arctic Winter Games 2016. Our home is your home. Our spirits, your spirits. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup oqaaseqarnermini eqqaavaa una sapaatip akunnera aallartilersoq ukiumi sapaatip akunnera nalinginnaasuunngitsoq, imaanngitsoq aput arsarnerit allallu ukiup ilisarnaritaa pillugit, kisiannili peqataasut tamaasa pissutigalugit immikkoorluinnaq pisussanngorpoq. Eqqumiitsuliortut timersortartut kulturikkullu takutitsisussat tamaasa tikilluaqquai. In the name of all participants, I pledge to embrace the Arctic Winter Games in the spirit of fair play and cultural exchange, respecting the traditions that govern them, and celebrating the honor and excellence of our teams. In the name of all sports officials, I pledge that I will officiate in the Arctic Winter Games by applying and interpreting the rules with total honesty and impartiality. Tassalu sungiusaasut, timersoqataasut, dommeriussallu suleqatigiillutik Arctic Winter Gamesip ikumasua maanna ikippaat, aammalu taanna sioqqullugu Arctic Winter Gamesimi ileqqorissaarnissamik neriorsuineq taanna Arctic Winter Gameseqartarnerani ileqquuvoq, taanna piuaannarpoq. Taavalu Arctic Winter Gamesip ikumasua ikinneqaraangat tassa taamaalilluni nalunaarneqartarpoq Arctic Winter Games pisortatigoortumik aallartittoq. Atsiinneruna Jens Lennertip aperilernerani, attaveqarniartarnermut tunngatillugu taanna iserfigillatsiariga takoriarakku inuusuttut Small Town Giantsikkut nipilersornerisa nalaanni mobiiliminnik videoliorrattorujussuupput, qularnanngilaq aamma ulluni tulliuttuni Facebookimikkut assit videot assigiinngitsullu immiussat iliorartarumaarpaat, taamanikkut kalaallit peqataasaleqqaarneranut sanilliullugu angusat pisullu takutinniarnerannut periarfissat allanngorsimaqaat aamma qularnanngilaq, tassa Arctic Winter Gamesip ingerlanneqarnerani timersortarfinni akeqanngitsumik internetsimut attaveqarsinnaanermut periarfissaqartitsipput, taamaattumik timersoriat qularnanngilaq assilisatik videoliatik allallu pisuni oqaluttuatik ingerlaannaq ilaquttamikkut nassiussupallattarumaarpaat Jens Lennertip oqaluttuarillatsiagaatut oqarasuaammut tulleriiaarlutik utaqqeqatinngikkaluarlutik angusat nunaminnut ilaquttaminnullu nassiussuuttarumaarpaat. Arctic Winter Gamesip ikumasuata ikinneqareernerata kingorna Arctic Winter Gamesip ikumasua angisooq Katuap silataanut inissinneqarnikuusoq maanna ornippaat. Taanna inneq timersortartut tigumiaavat illoqarfiup aqquserngassiuut ingerlassinnarlugu Katuap silataanut pigunik taanna ikumasoq Arctic Winter Gamesip ingerlanerani ikumajuartussaq taanna ikikkiartorlugu maannakkut ingerlaaqatigiipput. Tassa una ikumajuaannartussaq sapaatip-akunnera una tassa Camilla Jensen sanaarnikuuaa 2002-mi. Taavalu ateqqinniarlugu kisianni nutarterlugu eqqumiitsuliornera sinaani taakku allanngortilaarlugit tassa Stjerner Metal sanaartorfik suleqatigalugu tassa ilinniartut taakku annerusumik suliarivaat piareersarlugulu. Taavalu massakkut aajuna takusinnaavarsi snescooterimik ammut Katuap tungaanut ingerlappaat ikinnikoriarlugu. Kisianni tassa 2002-mi atorneqarnikuusoq ateqqikkami, taamaalilluni kusanarami aammalu ateqqilluarsinnaalluni. Taamaattumik taanna atorluarlugu allanngortilaarlugu isikkiva, ikikkiartulerpaa aajuna takusinnaavarput apuutilerput. Tassa eqqaallatsiartarpoq attaveqarnermut attuumassuteqartut. Aamma soorunami attaveqarnerinnaanngilaq timersornikkut unammiuaarneruvoq kalaallit timersortartut inuusuttuararpassuit ilungersorlutik, anngunniullutik, GM-ernerminni angusatik najoqqutaralugit, GM-ernerminni angusatik najoqqutaralugit kikkut piukkussaanersut allattorneqartarput, taavalu kikkut sungiusarnermik ingerlatsiinnarsimanersut najoqqutaralugit unammeqataasussat toqqartorneqartarlutik. Jensi, ukiut ingerlaneranni timersortartorpassuit takusarnikuugatit, taamanikkut peqataasaleqqaarnerannut sanilliutissagaanni ullumikkumut timersuutit kalaallit peqataaffigisagaat taakku qanoq pikkorissiffigiartortigivagut? Tassa aallaqqaammulli pingaartumik tassa taamanikkut 1990-imiilli ajunngitsorujussuarnik angusaqartarpugut. Aallartitagut pitsaasartuupput inuusuttut pikkorissut. Aammalu ukiuni kingullerni amerlassutit taakkua timersortartut imaattoq ingerlattagaat, Taamatut siuariartornertik malillugu aamma angusaat kusatsikkiartortarput. Taamaammat kalaallit angusarisartagaat imaannaanngitsuusarput nuannersumik tamatigut tamanut tanngassimaarutaasunik angusaqartarput. Tassa ukiorpaalukasinngorpaat illup iluani arsaannermi kalaallit pingaartumik nukappiaqqat. Aammami niviarsiaqqat arlaleriarpaat Issittumi pissartaasarlutik. Taavalu ujamippassuit suloqartartut pissarsiarisarpaat. Aammalu nerrivimmi arsaartartut aamma ujamippassuarnik pissarsisarput. Taavalu timersortartut pikkorissiartornerat taanna eqqaallatsiariarakku eqqaamaniarpara kalaallit peqataasaleqqaarneranni Issittormiut timersuutaanni kalaallit taamanikkut ullumikkutut angummassimatiginngitsut taamanikkut Arctic Sportikkut eqqarsaatigalugit. Arctic Sportikkut taakkua soorunami aallarteqqaaratta aamma nalersaatigineqarput kisianni ataaseq eqqaasarpara uanga nuannaralugu timmisartuusaartoq. Aap. Taamanikkulli aallarteqqaarami ajugaajuaannartoq. Aammalu allaat ukioq kingulleq aamma taamatut pissarsisoq. Enjoy the game, have fun, meet new friends. Wishes for all of you, I declare the 24th Arctic Winter Games open. Arctic Winter Games aamma tamagaani ataatsimiititaliani siulittaasoq Jens Brink oqalugiarpoq kisianni ajoraluartumik mikrofoniata nipaa ajornartorsiutaalaarami. Kisianni tassa Arctic Winter Games 2016 isortatigoortumik ammartoq nalunaarlugu Jens Brink aatsaarluinnaq nalunaarpoq. Taavalu aamma soorunami Arctic Winter Gamesip ammarneqarnera isortatigoortumik takussutissaqartinneqartarmat takussutissaasut ilagiuaannarpaat Arctic Winter Gamesip erfalasuata ivinngarneqarnera, ammuneqarnera. I hope you all have a great week, and thank you for today. And remember to join, feel, jump! Tassalu Arctic Winter Games 2016 pisortatigoortumik aallartippoq. Aallakaatitsinerup aallartinnerani eqqaariikkatsitut sila pissutigalugu tikeraarniartut kinguaattoornerat ippassarli atuuppoq, suli maanna tikeraarput, unnuaru ataatsip missaani timmisartoq kingullermeerluni tikittussaavoq. Taava unamminerit kinguaattoorfiusussaammata ulluni tulliuttuni unamminissaq tulleriiaarnerat allanngortisertussaasoq maluginialaarumaarpaat malinnaasussat. Maannalu tassa Arctic Winter Games pisortatigoortumik aallartippoq.